Kadam domanitum India lapen Pakistan non-lom ron thama dobom lapupu kecheng seroy. Kedam tang 22 April Kashmir Pahalgam long Pakistan based terrorist atom 26 India munit phan kepati penajok ron thama dobom. Bonta India lapen Pakistan ambong lahin-lahin kechelang ladak pen kecheng ma kali. Pakistan tum India phan ka attack aprang penta apong do piglo. Justmet India pen Pakistan kechelang nang kecheng lake Kashmir conflict pen lo. Laso chelang selet nang kecheng lake 1947 aning kan pen. Kashmir lake India lo sido sitame hadak arat atum aning lake second Pakistan sai se. Kopiapot lapuson do kolo. Kopiapot India lapen Pakistan lahin chelang lo. Lasi Pini labangso video history alam cethanam senang India independence long le aku lapen Kashmir conflict alam. Tangte video le pangcheng lo na. India lapen Pakistan ang bong ansu sesi ronang thibom lo. Pahalgam lo alam pen chot kali 78 years pen lo bang so alam kecheng. 1800 aning kan pen British tumsi India phan ke control lo. Haso ahut ke India Pakistan pukali British India pusipu. Lapen haso ahut ke Hindu lapen Muslim tumstame isibat si durope. Bonta politics ke pathi penajok Hindu lapen Muslim adhorom alam bang juido. 1906 aning kan hut All India Muslim League organization seng lo. Muslim tum ka interest aning ke hang alam hahaan kacepat chunji phan. 1920 lapen 1930 anbang ke Hindu lapen Muslim angbong associasi ron thama kache thuche that pangcheng lo. 1947 aning kan British tum chingwai lo India phan country independence people. British tum bangke chekakdun pupu. Laso country ki pialong partitions tame pidunno mate kachethak separation. India lapen Pakistan. Laso pen 1947 aning kan India lapen Pakistan angbong chethak dak. Haso ahut chethak dak lo. Bonta Pini arni Hindu lapen Muslim angbong justmet kachelang namun lake boundary line ki thak bang chok chidet. Red Cliff line pusipu. Laso line ke thak abang lake Sairi Red Cliff pusipu. Alang India long bangwek pinlang munit culture lapen ke geography ha amstame chini ne. Laso line ke thak ji phan stame alang phan 5 weeks bet apo ki pi. Thang proper maps ave pin lapen ke nang ka humri ave pin ben si alang India Pakistan thak lo. Punjab along East Punjab ke India lo lapen ke West Punjab ke Pakistan lo. Bengal along stame West Bengal ke India lo lapen ke East Bengal ke Pakistan lo. Non ke Bangladesh pusipu. Laso align kidro ki patong perajok si pinang an dhurom hem rong lapen ke akhe ha sisteme kachethak nang dopok lo. Ladak pen halok pinang an tum ahemarit ka wek kiduk kachimanang ke. An ke laso align thak de pen pilo chumantu nang tum ning du iji. 1 crore so se amunitum ahemarit chi unang lo. Hindu lapen Sikh Pakistan na thu kapuri do na tum India chewang nang lo. Lapan ke Muslim akhai India long ke do atum bang Pakistan chedam thu nang lo. Pinang anatum ke ahemarit chi ung tum te bom tahala tum kapheri pes ki do nang. Jirpu pens teme chi bohong nang lo chikak nang lo. Neighbors tibok tirai tum pen ans teme hasuhut chi bohong nang lo. Laso ka chikak Pakistan ka chedam lo peke India ka chedam ahut teme pinang anatum ke tangkam ha kang bo na pen ke abeg ha kang bo tum kang bo lo. MCC teme chikak nang lo. Pinang andum ke amithanga det ka cheleji phan 100 km aking pen dam nang atum semidulo lang lapen ke anpho phip pin pen history long ateng pen labangso partition kachikaga hut 10 lakh so se amunit atum thi nang lo pusipu pinang andum han ke India Pakistan kachidam ahut sitame train long sitame itek dun lo lapen pinang an a train long market kit hitang dead body sa se sitame do amek arwak pese hasuhut amithang country chedam nang chilena hasuhut freedom pusipu bontame ahok a freedom mangali hasuhut India lapen Pakistan haso ahut ke British tumsi control Kashmir lake princely state pusipu Maharaja Hari Singh si kiru Hindu amonit British tum Kashmir phan ke full rule re bontame British tum si protect pon bon sitame Kashmir haso ahut penta 77 population ke Muslim sai se India la pen Pakistan chikak det pen British tum Kashmir la phan pulo India long sidudun jima mate Pakistan long ma mate independence dudima lakinang tum ningha ling loku an ke Maharaja Hari Singh bang decision and thekthida lo Kashmir independent ki doji phansi alang li mathalo ponta October 1947 pen Kashmir along arni lapen tumon suprekdak lo tribal fighter Pakistan pen Kashmir amuni tumphan nang ka tengkheng na attack phanwang lo
army atum pen pes alang litum wang lo Kashmir lang kachi raji phan ketheng ke chok ahem ki pri lapen so arlo tum phan rep lapuson se alang litum claim no Kashmir long aphi ong soluk sodak atomon ki wang penajok Maharaja Hari Singh bang India tum phan akirap help chu hang no lasopen India tum Kashmir long army ki toji phan aning hang no bonta one condition Kashmir India arlo nasi nang dudu nang pupu lasopen jok 26 October 1947 Maharaja Hari Singh document signed the law lapen ke Jammu and Kashmir India nasi cepa ogdun lo cepa ogdun det pen Kashmir long ansusesi hu chu thulo Indian army tum Kashmir long operation phandam lo hada ka attack kepangcheng jiphat lapen ke Pakistan tu phan an flung lab lo bonta hasohut Pakistan tu mang full scale war si ended lo lasupen pinang an hadak chi ab lo January 1948 labangso alam ha hai pot India tum UN long pali dam lo lasupen jok UN atum bang pudun lo ceasefire nang po mate kachi up in to nang popu taana phisi 1st January 1949 lasuhut si ron bang in ton lo ron in ton depen Kashmir hini apart cha thak dak lo Jammu and Kashmir lake India tum si control lo apen ke iphar abang Azad Kashmir mate POK Pakistan occupied Kashmir labang ke Pakistan tum si chirai lo UN atum Kashmir phan isi puthulang Kashmiri amoni tum kupun asiki dodung kang tung ma India ma Pakistan ma vote donang jipu bonta labangso a vote bank ke halatum tu pon pedelo lasi India lapen Pakistan ambong just met ka chelang namun e lake Hindu Muslim ambong lapen ke Kashmir alam pen podo lan chu takali 1965 anikan India Pakistan puthot second war upon thulang Kashmir alam pen lapen ke ako 1971 Bangladesh liberation war third war semi tu pon thulang lahai war lake 1900 anikan pen war lo 2000 anikan ang loot at pen ke puthot terrorist pen war pas semi tu piklan lasi India lapen Pakistan ambong kunat pen si ke chelang ek pangcheng ma ka thak ma ladak labang so video long tu phan tham pa lo lasi Pini a video lawan si kang tom polo see you in next video thank you so much bye bye kadom